Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hatha ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha' mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi. Amin. Allahumma amin. Kitabul Iman. Kitab atau tajuk berkenaan dengan al-iman. Apakah itu iman? Tidak ada satu anugerah atau pemberian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada seseorang yang lebih berharga daripada seseorang itu diberikan iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan iman pada hakikatnya adalah satu pemberian dari Allah. Ianya bukan satu usaha seseorang untuk mendapatkan kalau tidak dikehendaki oleh Allah untuk mendapatkannya. Berapa banyak orang yang mengetahui tentang kebenaran agama tetapi tidak beriman kepada agama. Seperti apa yang kita bahaskan berkenaan dengan Hercules dalam hadis yang lalu, walaupun mengetahui kebenaran Rasulullah, akan tetapi tidak beriman kepada Rasulullah. Saat dirinya tahu dan mengakui kalau Nabi adalah Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian, beberapa kejadian yang terjadi di zaman itu dan ramai lagi para orang-orang yang hidup di zaman Rasulullah, baik daripada kalangan musyrikin atau daripada kalangan Yahudi, yang mengenal pasti kenabian dan kerasulan Rasulullah tetapi tidak beriman kepada Rasulullah. Abu Jahal tahu kerasulan Rasulullah. Abu Lahab tahu kerasulan Rasulullah. Yahudi Bani Quraidah, Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani An-Nadhir, semuanya atau ramai daripada mereka yang mengenali kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad tetapi tidak beriman. Tidak beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan demikian tidak semua orang yang tahu akan kebenaran mengimani kepada kebenaran tersebut. Maka dengan demikian seseorang yang beriman kepada kebenaran itu adalah merupakan satu hadiah dari Allah, anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada sesiapa yang dikehendaki untuk beriman, untuk menerima hadiah dari Allah tersebut berupa al-iman. Demikian sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha yu'tid dunya man yuhib wa man la yuhib wa la yu'tid dina illa man yuhib atau illa man ahab. Allah memberi dunia ini kepada siapa yang disukai oleh Allah dan kepada siapa yang Allah tak suka. Dunia boleh bagi kepada siapa saja. Wa la yu'tid dina, tapi Allah tidak memberikan agama, iman kecuali man ahab, kecuali orang yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan demikian iman itu adalah satu pemberian yang teramat berharga diberikan oleh Allah. Kalau bukan oleh kerana Allah berkehendak menghadiahkan iman dan hidayah kepada seseorang, maka tak seorang pun akan mendapatkan hidayah. Makanya di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillahilladzi hadana, segala puji bagi Allah. Ini ucapan mereka yang mendapatkan hadiah iman. Mereka mengatakan alhamdulillah, segala puji bagi Engkau ya Allah, alladzi hadana, yang menghadiahkan kepada kami, yaitu berupa iman, lihada, kepada agama ini, yakni untuk beriman kepada agama ini. Alhamdulillah alladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya, dan sesungguhnya kami tidak akan mungkin akan mendapatkan hidayah kepada iman ini kalau bukan Allah yang memberi hidayah. Kalau bukan Allah yang memberi hidayah. Maka dengan demikian awalan daripada iman itu adalah merupakan hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang hadiah itu adalah menjadi amanah kepada seseorang. Bila mana orang itu menjaga, akan semakin subur itu iman. Bila mana tidak dijaga, akan semakin surut itu iman.
Tetapi intinya Allah ketika memberikan keimanan kepada seseorang adalah itu satu hadiah yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini untuk melihat kedudukan iman yang merupakan hadiah dari Allah. Apakah itu iman? Sebelum kita bahaskan hadis yang dicatatkan oleh Imam Al-Bukhari. Imam Al-Bukhari memberikan mukaddimah ketika menyebutkan tentang kitabul iman dengan mengatakan bahwasanya iman itu adalah qaulun wa fi'lun wa yazidu wa yanqus. Qaulun wa fi'lun. Iman itu adalah qaulun, perkataan, dan juga fi'lun, perbuatan. Kemudian Al-Imam Al-Bukhari juga menambahkan yazidu wa yanqus. Iman itu bertambah dan juga boleh berkurang. Dua perkara ini adalah mempunyai hubungan kait yang rapat dengan iman. Maka dengan demikian, iman itu secara bahasanya adalah dua makna. Arti iman mengikut bahasa daripada al-amnu, daripada keamanan. Makna yang kedua kepada iman adalah at-tasdiqu, yakni kepercayaan. Iman dia diartikan al-amnu, keamanan, disebabkan oleh kerana seseorang yang beriman itu akan aman daripada azab Allah Subhanahu wa taala, dan seorang yang beriman itu adalah orang yang menjamin orang lain akan aman daripada perbuatan buruknya. Itu makna iman daripada perspektif al-amnu. Kalau diartikan iman itu adalah al-amnu, keamanan, mengamankan dirinya daripada azab Allah dengan iman dan mengamankan orang lain daripada keburukan dirinya. Oleh karena demikian dikatakan al-mu'min man aminahun nas. Orang yang mukmin itu orang lain aman daripada keburukannya. Baik keburukan lidahnya, perbuatannya, maka al-mu'min adalah orang lain yang aman daripada perbuatan buruknya. Oleh karena yang demikian kita melihat sejarah para as-sahabah yang beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam memegang konsep iman itu sendiri secara praktikal dalam kehidupan mereka, sehingga terungkap daripada orang yang tidak suka kepada Rasulullah, tak suka kepada orang yang beriman, tetapi di dalam pengakuan mereka meyakini kalau diri mereka aman bersama dengan orang yang beriman, yang tidak merasa aman dengan bangsanya sendiri yang tidak beriman. Kaum Yahudi Bani Quraidah ketika diajak untuk berkhianah oleh Yahudi yang lain, kata Yahudi Bani Quraidah, kamu jangan kacau saya merasa aman berjiran dengan Muhammad, yang tak merasa aman dengan berjiran dengan engkau. yakni dengan bangsanya sendiri, dengan Yahudi. Aku tak aman dengan engkau, aman dengan Muhammad. Pasal apa Yahudi merasa aman dengan Rasulullah, berjiran dengan Rasulullah? Sebab konsep iman adalah man aminahun nas. Orang lain akan merasa aman daripada orang yang dari keburukan orang yang beriman. Artinya tidak akan berlaku zalim kepada orang lain walaupun orang kafir. Walaupun orang kafir. Maka diakui oleh golongan Yahudi, aku merasa aman kepada Muhammad yang aku tak merasa aman dengan orang lain. Tapi namanya perangai, sudah suka berkhianat, ya berkhianat juga pada akhirnya. Tapi pengakuan itu lahir daripada mulut orang yang tidak beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Lihada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan bila mana ada orang musyrik istajaraka, meminta jaminan daripada engkau wahai orang yang beriman, wahai Rasulullah, wahai orang yang beriman, fa'ajirhu, maka jaminlah keamanan kepadanya, hatta yablugha ma'manah, sehingga sampai kepada tempatnya yang diamankan. Yakni kalau ada orang yang tidak beriman datang ke negara, ke tempat orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, meminta agar supaya dijaga, maka mesti kewajiban orang beriman menjaga orang ini daripada apa-apa perkara buruk sampai dia datang selamat dan sampai ke kampung halamannya dengan selamat di bawah jaminan orang yang beriman.
Ini adalah makna bahasa kepada al-iman, yaitu al-amnu, keamanan. Artinya dirinya aman daripada azab Allah dengan beriman, dan orang lain aman daripada keburukannya. Adapun arti daripada iman secara bahasa yang kedua adalah at-tasdiqu, yakni kepercayaan, dan kepercayaan itu adalah letaknya di dalam hati. Ahli hadis memberikan pandangan yang panjang lebar berkenaan dengan iman. Adakah cukup seseorang itu beriman di dalam hati tanpa mengucap dengan lisan dan boleh dihukum sebagai orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala? Ataukah orang yang beriman itu mesti menzahirkan imannya? Terdapat perbezaan pandangan antara Mu'tazilah, antara Murji'ah, antara Karramiyah dan juga Ahli Sunnah wal Jamaah. Pandangan daripada golongan Murji'ah mengatakan, Murji'ah ini satu golongan yang ada kaitan dengan akidah di zaman itu, dan bukan bahagian daripada Ahli Sunnah wal Jamaah. Mengatakan bahwasanya iman itu adalah tasdiqun wa qaulun, yakni percaya dalam hati, terungkap melalui lisan, itu saja. Selebihnya bukan bahagian daripada iman. Perbuatan bukan daripada iman, tetapi itu adalah ibadah yang lain. Tapi iman mesti ada dua perkara ini. Mu'tazilah mengatakan bahwasanya al-iman itu tiga. Perkataan, keyakinan, perkataan dengan mengucap, dan yang ketiga adalah perbuatan. Bila mana ketiganya tidak ada, maka tidak dikatakan beriman. Ahli Sunnah wal Jamaah mengatakan bahwasanya al-iman itu tasdiqun bil janan, keyakinan di dalam hati, wa qaulun bil lisan, mengucap dengan lisan, dua kalimat syahadat, wa amalun bil arkan, dan beramal dengan dengan anggota tubuh badan untuk menerjemahkan yang tersimpan di dalam hati berupa iman terungkap melalui lisan. Penyempurnaan iman adalah mesti disempurnakan melalui perbuatan tubuh badan berupa ibadah. Apa perbezaan antara Mu'tazilah tadi yang mengatakan iman itu keyakinan, perkataan, dan perbuatan, dengan Ahli Sunnah wal Jamaah yang juga mengatakan perkataan, keyakinan, dan juga perbuatan? Mu'tazilah tidak meyakini bahwasanya iman akan bertambah ataupun berkurang. Iman macam tu, maintain macam tu. Tapi Ahli Sunnah wal Jamaah berkeyakinan iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Disebabkan oleh kerana Ahli Sunnah ketika mentafsirkan bahwasanya iman itu adalah apa yang disimpan di dalam hati berupa keyakinan, terungkap melalui lisan, dan juga diterjemahkan melalui perbuatan. Perbuatan itu, perbuatan manusia di dalam ketaatannya menjadi sebab iman akan bertambah. Kurangnya perbuatan menyebabkan iman berkurang. Tapi Mu'tazilah tidak mengatakan iman tak akan berkurang dan akan bertambah. Dia beramal atau tak beramal? Ahli Sunnah mengatakan tak, iman itu akan bertambah. Dengan amal ketaatan akan semakin sempurna. Iman akan berkurang dengan perbuatan maksiat sehingga semakin tipis itu iman. Ahli Sunnah wal Jamaah berpegang kepada hadis Nabi SAW yang bersabda, al-imanu yazidu wa yanqus. Iman itu boleh bertambah dan boleh berkurang. Adakah semua makhluk mempunyai atau makhluk yang beriman kepada Allah, imannya akan bertambah dan berkurang? Ulama mengatakan bahwasanya ada 3 golongan. Imannya malaikat, imannya para anbiya, dan imannya golongan manusia dan jin. Mempunyai kedudukan iman yang berbeza. Imannya malaikat tidak bertambah dan tidak berkurang. Disebabkan oleh karena malaikat tidak mempunyai cabaran dan dugaan
seperti mana manusia. Jadi iman malaikat adalah tidak bertambah dan tidak berkurang disebabkan tidak ada dugaan kepada malaikat, sehingga boleh diukur naik turunnya iman adalah mesti dengan dugaan, sementara para malaikat tidak diduga oleh Allah karena mereka adalah la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka tidak bermaksiat sama sekali kepada Allah, mereka adalah yang membantu melaksanakan tugas Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, imannya para anbiya. Iman para anbiya adalah iman yang tidak berkurang tetapi boleh bertambah. Iman para anbiya dan para rasul tidak berkurang, tetapi boleh bertambah. Sejauh mana pertambahan itu iman mengikut kedudukan masing-masing di sisi Allah Subhanahu wa taala. Walihada Sayyidina Ibrahim alaihi salam ketika ditanya oleh Allah Subhanahu ketika bertanya kepada Allah, "Kaifa tuhyil mauta?" Wahai Allah, bagaimana engkau menghidupkan orang mati? Kata Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Awalam tu'min?" Kau tidak beriman ke kepada aku? Kata Nabi Ibrahim mengatakan, "Bala, ya aku beriman." Yakni tidak kurang daripada imanku padamu wahai Allah. Pertanyaanku kepada engkau, bagaimana engkau menghidupkan orang mati, bukan karena keraguan-raguan aku dalam keimanan aku, karena keraguan itu adalah merupakan satu perkara yang aib kepada iman. Sementara itu tak boleh berlaku kepada para anbiya. Oleh karena itu ketika Nabi Ibrahim ditanya, "Awalam tu'min?" Kau tidak beriman ke? Nabi Ibrahim mengatakan, "Bala, aku memang beriman. Tetapi yang aku harapkan adalah tambahan iman. Walakin liyatma'inna qalbi." Agar supaya hati aku semakin mantap di dalam iman, semakin kuat di dalam iman. Yakni menginginkan penambahan di dalam iman. Itu yang diminta oleh Nabi Ibrahim. Dan bukan adanya keraguan-raguan kepada Nabi Ibrahim. Barulah ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana Allah menghidupkan makhluk yang dimatikan oleh Nabi Ibrahim sendiri. Dan yang kedua adalah iman yang bertambah dan tidak berkurang, yaitu iman para anbiya dan rasul. Yang ketiga adalah imannya kita ini, manusia dan juga jin. Yang bertambah boleh berkurang. Al-imanu yazidu wa yanqus, akan bertambah dengan taat dan akan berkurang dengan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada semakin seseorang itu mempunyai kesempurnaan di dalam iman, maka akan semakin terbuka hijab antara dirinya dengan rahasia yang disimpan atau yang tersembunyi di sisi Allah Subhanahu wa taala, sehingga terungkap daripada beberapa kata-kata para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum, seperti Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah berkata, "Wallahi law kushifal hijab masdadtu yaqina." Demi Allah, kalau hijab ini dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, yakni perkara yang gaib nampak, neraka nampak, syurga nampak, mizan nampak, timbangan semua nampak, masdadtu yaqina, tidak bertambah lagi iman aku kepada Allah. Maknanya dah full aku punya iman kepada Allah. Salah seorang daripada mereka Sayyidina Harithah. Sayyidina Harithah salah seorang sahabat Nabi, umurnya lebih kurang 17 tahun. Ketika berjumpa dengan Rasulullah, ditanya oleh Rasulullah, "Bagaimana keadaanmu pagi ini wahai Harithah?" Dia jawab, "Saya pagi ini berada dalam keadaan iman kepada Allah dengan iman yang sebenar." Awalnya Nabi tanya, "Kaif halak?" Apa kabar? Tapi jawabannya adalah memberikan jawaban yang mantap. "Gal, aku beriman kepada Allah dengan iman yang sebenar." Maka Nabi memahami jawaban ini adalah mesti sesuatu bermain dalam hati dan perasaan Sayyidina Harithah. Maka ditanya, "Apa bukti kau punya iman?" Kali jawab, "Ya Rasulullah, aku ini berada dalam keadaan iman dengan aku dapat melihat bahwasanya sama di hadapan aku antara emas dengan batu. Dan aku seakan-akan dapat melihat arasnya Allah Subhanahu wa taala. Dan aku seakan-akan melihat kepada syurga dengan penghuninya yang sedang menikmati, dan neraka dan penghuninya yang sedang diazab oleh Allah Subhanahu wa taala." Maka baginda Rasulullah mengatakan, "Arafta falzam abdun nawwarallahu qalbah." Kalau engkau dah kenal betul tentang hakikat itu iman, ini adalah hamba
yang disinari hatinya dengan cahaya Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini adalah kedudukan kesempurnaan iman di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala, akan semakin bertambah dengan ketaatan dan akan semakin berkurang dan surut dengan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ada 3 bahagian iman tadi ya, imannya malaika, imannya para anbiya dan rasul, dan juga imannya al-bashar dan jin. Iman bashar, manusia dan jin adalah boleh bertambah dan juga boleh berkurang. Yang saya katakan sebentar tadi, definisi iman yang merupakan itu keyakinan di dalam hati dan ungkapan melalui lisan serta diterjemahkan melalui perbuatan, itu adalah hakikat iman di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sejauh mana kedudukan orang itu hanya Allah yang tahu. Tapi bagi kita manusia adalah tidak boleh mengatakan kepada seseorang yang dia mengaku dirinya beriman tapi tak salat, ini orang tak salat, sementara iman itu keyakinan dalam hati, perkataan dengan lisan, juga perbuatannya tak dibuat. Kamu bukan orang beriman, tak boleh. Walaupun orang itu tak salat, walaupun orang itu tak berpuasa, walaupun itu orang buat benda yang mungkar, termasuk dosa besar, memang akan dikatakan fasik, ya. Tapi untuk dikeluarkan daripada iman dengan mengatakan kepadanya kufur, selagi dia masih berkeyakinan akan ketuhanan Allah dan kerasulan Rasulullah, tak berhak seorang pun mengeluarkan orang itu daripada iman. Sebab yang berhak untuk yang menjadi tolak ukur kepada manusia, kepada orang lain akan keimanannya, apa yang terungkap melalui lisannya ataupun yang dinampak melalui perbuatannya. Selagi masih nampak orang itu salat, tak ada seorang pun yang berhak untuk selagi orang itu masih mengucap la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tak seorang pun berhak untuk mengeluarkan dia daripada iman. Kecuali kalau dia mengaku salat tidak wajib, Quran itu tak lengkap, atau ada nabi selain Rasulullah, maka ini baru dia sudah keluar daripada al-Islam disebabkan mengakui, meyakini perkara yang asas di dalam akidah. Tetapi perkara yang bukan asas di dalam akidah, yaitu berkenaan dengan syariah, termasuk solat yang orang itu malas, termasuk puasa yang orang itu tak berpuasa, tapi tidak meyakini salat itu tidak wajib, tetap diwajib, hanya dia malas tak buat, termasuk puasa, maka orang ini adalah orang yang fasik, bukan orang kafir atau yang dikeluarkan daripada al-iman. Maka dengan demikian, bagaimana kita boleh tahu kedudukan seseorang itu diukur daripada zahirnya dan bukan daripada daripada perbuatannya? Apa yang lebih memberikan gambaran kepada kita sikap daripada jelasnya sikap Rasulullah kepada kaum munafikin? Dan memang menyimpan kekufuran, menzahirkan keimanan. Nabi masih berinteraksi dengan orang yang seperti ini, dengan seperti sikap Nabi kepada orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ditawarkan kepada Rasulullah salah seorang daripada sahabat Nabi, ya Rasulullah, biarkan saya bunuh kepada Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kaum munafikin. Kata baginda Rasulullah, jangan. Nanti orang kata Muhammad bunuh kepada sahabatnya sendiri, temannya sendiri. Abdullah bin Ubay bin Salul sudah jelas ketua kaum munafikin. Ketika meninggal dunia, anaknya datang kepada Nabi minta bajunya untuk dikafankan. Nabi bagi. Anaknya datang minta Nabi salat jadi imam. Nabi datang. Sehingga datang firman Allah melarang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mensalatkan kepada orang yang menyimpan kekufuran dan menzahirkan kepada al-iman. Ini yang sudah jelas menyimpan kufur, menzahirkan iman, masih disikapi oleh Rasulullah dengan sikap orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena tak ada seorang pun yang berhak menghukum isi hati orang lain, maka dengan demikian nampak daripada orang yang dia bila mana menzahirkan dengan kata-katanya sebagai seorang beriman walaupun tidak salat,
maka tak seorang pun berhak untuk mengatakan orang ini keluar daripada al-iman. Jadi daripada makna iman, saya kembalikan sekali lagi, keyakinan dalam hati terungkap melalui lisan dan juga diterjemahkan melalui perbuatan untuk meraih kesempurnaan iman itu di sisi Allah. Tapi di mata kita, selagi orang itu berikrar, mengucap 2 kalimat syahadat, walaupun tak salat, maka tidak hak kita untuk mengeluarkan orang itu daripada iman. Bukankah ketika baginda Rasulullah dalam satu peperangan, seorang yang berperang lalu seorang kafir itu jatuh, lalu kemudian ketika akan dibunuh, si kafir itu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, maka dibunuh juga. Berita sampai kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah, agatalta ba'da qala la ilaha illallah, engkau bunuh dia setelah mengucap 2 kalimat syahadah? Dia kata, ya Rasulullah, dia mengucap karena takut dengan pedang aku. Diulang balik, engkau bunuh setelah dia mengucap? Dijawab dengan yang sama. 3 kali ditanya, 3 kali jawaban yang sama. Yang ketiga kata Nabi, halla syagakta ala qalbih, engkau dah belah dada dia, engkau tengok isi hatinya mengucap 2 kalimat syahadat itu karena takut dengan pedang engkau? Idhab la ghafarallahu lak, idhab la ghafarallahu lak. Engkau pergi sana, engkau tak akan diampunkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Baru dia orang mengucap 2 kalimat syahadah, belum apa-apa. Mungkin pun juga betul apa yang dikatakan itu mengucap karena takut dengan pedang, tetapi tidak ada hak kita menghukum isi hati orang itu. Kita hanya melihat apa yang diucap, itu yang kita hukumkan. Yang disimpan di dalam hati bukan kita punya hak untuk menghukum orang lain. Faham dong? Dalam Al-Quranul Karim, wala taqulu liman alqa ilaikumus salam lasta mu'minan. Jangan sekali-kali kamu mengatakan kepada orang mengucapkan assalamualaikum, lasta mu'minan, kau bukan orang yang beriman. Ketika ada seorang bertemu di tengah-tengah padang pasir, kemudian orang berjalan itu mengucapkan salam kepada orang beriman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkau mengucap salam supaya menggunakan salamnya orang Islam untuk terselamat daripada kita orang Islam. Engkau simpan benda tak baik, maka dibunuh, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada seorang pun yang berhak untuk menghukum isi hati orang lain. Demikian rahasia la ilaha illallah yang begitu besar di sisi Allah dan mempunyai hak kepada Allah Subhanahu wa taala. Tak seorang pun berhak untuk mencabutnya daripada sesiapa pun juga. Dalam hadis Nabi SAW, orang yang terakhir akan masuk ke dalam syurga daripada neraka adalah orang yang ada di dalam hatinya sebesar biji sawi daripada iman. Apa maksudnya sebesar biji sawi daripada iman? Mula daripada dia mengucap 2 kalimat syahadat, dia tak buat benda baik pun, dia buat benda mungkar semuanya. Tapi tidak menuhankan selain Allah, tidak kufur kepada Allah. Ada sebesar biji sawi daripada iman, sepanjang hidupnya maksiat kepada Allah. Itu masih akan menjadi sebab terselamatnya orang itu daripada kekal berada di dalam neraka. Dalam riwayat yang lain, yang mengucap sekali dalam hidup la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah akan dikeluarkan daripada neraka dan tidak akan dikekalkan di dalam neraka, sebab kalimat tauhid adalah benteng yang menghalang seseorang untuk kekal berada di dalam neraka. Dan ini hak daripada kalimat la ilaha illallah yang begitu agung dan tinggi di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala.